Fire si finangalo ay sama. Afia oy di ingalo fano. Hallelujah, Jesus. We bless your name, God. You know, sorry for your sin. Hallelujah, Jesus. Let's get ready to worship him, church. He's worthy to be praised. Hallelujah, Jesus. Hallelujah, Jesus. Hallelujah, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Father in heaven, how we love you. We lift your name in all the earth. May your kingdom be established in our praises. As your people declare your might.
Pe lava ne o inga I mātou le tua I lava fio ia whai aro whina ngaro le raro la tei o e whai rara. Mātou te whamanuina o I opa. Wa o e lava o le tua e ou le mana mai au. O e o le tua e paia. O le tua e tumu le mamalu ma le mata o whina. E ona whai mai le upo, whai salamo o maia. O maia e tātou te ifo ma puna nau. Ma tātou tūri ma pese I luma I opu. Wa o e rapa o le tua e paia. O le tua lea lo mātou I ia I le aso ma le aso. O le tua lea lo mātou whamanuina ma si kia rona vi inga I aso una o mātou o rama o mātou soifua. Ka mai mātou te whape atu le nei e piahu ia tū maui a te oe le vi inga. Ia tū maui lago pia ro rama vi inga ta mai. A wā o oe le tua na whaia mea uma. O oe o le tua o le pune o ao mea uma. O oe na whaia mea uma ta mai. Le mātou te ifo atu I a te oe ma whamanuina lago pia o le nei e piahu. Mātou te whawhitai ai le tua. Ono mātou toi maua le nei mawhtanga ma lago pia. Whawhitai ta mai lau tai ta inga le tua I lau whanau. Nau kui puinga lofa le tua mātou savalia le tua le nei tau saka. O e lava le tua e mātou te whamoe moe o whalau I mea una. O e mātou te lei loa le tua le arumaga o le nei tau saka. Mātou te lei loa me o iei le tua whaara me lave. O malo loa ngai mai le tua e a whainai o mātou takata. E mātou te tari tonu le tua I lau taita inga lofa ma lau pui puinga na o fie ta pā. O lo malutia ai mātou I aso uma o mātou nei o laka. Le mātou te whapea tuai le nei a whiawhi ia vi ia oe ta mā. Ia vi ia oe whahau. Ia vi ia oe le tupu a tupu. Ia whamuina lo swapa sinsimese. Awa e paia la wa oe ta mā. Whamanuia mai la wa whio le nei a whiawhi le mawhitanga lau whanau. Mea uma e mātou te whaia le tua. Mātou te whai atu mō rau rau vi inga le tua. Mātou te whawhitai ei ma vi ia rau a whio le nei a whiawhi. Ono le swafa manu maloro mātou ali o Jesu Christo. Amen, ma amen. Tātou rau ni nanu whawhitai. Kai atu ti. Ia le tua le whiawhi. Ua lawa na matu le whamano tātou ai malotu le nei whiawhi. Nau tō whamanosi I le aso mo le aso. Le ua tātou sāwaria le aso se fulu o le nei mai aso. O le tātou waka pomo. Ia vi le tua. O ia lo tātou sāwari whatas. Amen. Tātou mo tātou sāwari whatas. Amen. God be the glory. Ia whataro whatu fōi mo ea lo mata mai, mai lungo le ea. Whawherua I atu I ate o tau le whawha manu malolo tātou riko Jesu Christo. Whataro whatu fōi nisi o tātou wāinga. O lo mai mo le lama mai le nei a whiawhi ia. Ia vi ia le tua. Ia anga le nei le tua ma whamati atu I ate o tau. Ia maua fōi o tau la whamano lo ia I o tau tino. God be the glory. Matu foi le whawhitai nei a whiawhi ono. Siapa no mawarunga wo mawa. Whai foi sina ungi o na le tua atu lunga nei. Amen. Ai whawhitai na nau auna. Ana tō whinga o mawaile nei a manoa. O tūlai e toi e whai se whamalosi mo e tātou le nei mai aso.
Praise God, tātou tātou manatu le nei ia e le whai mo whia tātou sāwinga. E moni ai whai mo whia tangata i e wharitino. A o tātou a ola whare nganga mō ke viso. E ese mo le whai ta. Let me say amen. E o kau rea mene mo tātou. Amen. Le ese me whai mo whia. Le whai mo whia la wa unanga i le tua. Woni e whai mo whia le wa inga tangata. Ai a ora moni lo tangata i le tua. E ese mo le whai ta. To God be the glory. Nei la whiawhia, nei tere na wāsa whakataranga. Rā tātou o roi o le tua. O le pula, o le tusi ala mō mai se whamarosi mo i tātou nei whiawhi. Na mō le tusi o te nome. Te nome e tonu skul matasi. Ia a mata lona whaitawina mo le whaiupu mo mua. Se i whangata mai le whaiupu e ono. Te nome e tolu sumatasi, a mata ona whaitawina mo le whaiupu mo mua. Ia se i o le whaiupu e ono. Tau anga sui ka homo i le nui. Tau le loa ke o mātu kotanga. Praise God. Ia whai o maua la tusi ala mai i le tua. Praise God. Tātou whai tau whatasi ai i a. Rāma whai mose, whai atu i uku nei a Israel ruma. O whape atu i a whie rātou. O kau sama o te ala me no tomuku i a whie rātou nei. O te reo ma amo o matu soi rātou. O te tawai mai fwoi o pai a whiau. E te reso o i atu i a reo rātou. O i opa o sua, o iena te soko i asu i a bruna, o iena te whakamasira i a nui o bruna. Ai whaere mo, o i osua, o iena te soko i asu i a bruna, e pēo na te taraima i ai o i opa. Pai te pui e opa i a te la so e pēo na pai e ia i a te kono ka pala opo, o rutu o sa amri. Ola ola kelele, sa pa sia la oia. Suina mai foi na so e opa e o toluma. Ina i o to fai e na so e tusa ma ola i na uma o o ia sia ia te o so. Io so fa ma rosi, o so lo sere. Awa to te awa foi ni ma sa i o toluma. Awao i o malo sua, lua te o whātasi maia, nā te le tuuna oe, nā te le mawhai a te oe. Praise God. A whai o iei lau tusi pāranga, o tō mai o lo whaitau ia, tusi pa ia pāranga. A ka whaitau mai ngā tatou mauna i na whiawhi nei nā whai upo e ono. A whai o maua whai mai ia le tua. Ia le tua. Oi e nei, i au whaitau tuspa i a tātou. Oi e au tuspara. So be strong and courageous, do not be afraid and do not panic before them. For the Lord your God will personally go ahead of you. He will neither fail you nor abandon you. Amen. Ia e tu. O lesi nei tusi o le tusi al whaapapana tanga. A mose ia i o fua mo le whanaunga Israel. Ina wa whetarai oha i a mose. Wo o i o na aso e ngata i la sabri. Kona whai atu leo le tua i a mose sauni e whai sau whaamapana whanga. Le ngata i le nuu a o leo le ato e taitaina ma whaua wina le taitaina o Israelu i le nuu na wholoforeina e le tua. I le nei la whiawhi o le whai upu e ono o le au mai e whai ma tātou whaamarosi le nei a whiawhi. E whaapero na whai tawina. Pai iau tō whaamarosi.
Mai o tau loto te tere. Au ai tō te whiwhi. Au a fōi nei tō mā tau i o rātou ruma. Pai mai rara whamarosi na whiwhi nei. Au a o i oma roa tua. Lua te whātasi mai a. Nā te le tu una oi. Nā te le la whai a te. Amen. A pai nā te manatu le whiwhi nei whapea. E le nei le tua. Praise God. A whai se manatu le upu le whiwhi nei o te whapea atu e le nei le tua. E whamahoni le tua. O le atua e pule a au le uma. I le whamamaenga Mose ma le whananga Israel. Whai atu Mose ia o tau whamarosi. Ma ia o tau roto te tele. Au e tau te whewhewe. Au a fōi tau te mātatau. Au a o i oma roa tua. E mua ia te o tau. E le tū la whai ia te o tau. O ia na te taita ina o tau i le mea e tau tau ia. Mea nao te whai atu ai. O aso uma i le nei le tua. Taini ua tātou te whamatamala ai pe whale tonu ai o tātou tagata. E tani tonu ai whamahoni le tua. Taini e tātou te sasi ai ma tātou whatamala ai o tātou orama. O le upo le tua e whamahoni a le tua. Ane whai mai le upo le tua o le tua e le suia. Ara nafi le aso e o ai le whamau e tū mau a le tua. E te anu tua e te sau luma e te anu risi tū ma risi tū. E tū mau a le lofa o le tua i ato o e mau le whiawhi nei. Leo te whape atu le whiawhi nei. Ro usa ma lo tua whawhine i a tātou tū mau ma whamaro rosi le tua. A wā ua rata mai asu. Le whamarosi la apostolo Paulo i a konito whapea. I o tau tū mau ma le whangai kia. Ma i a ruaru luma lo tau whamarosi le ngā wera le tua e leo loa. Wawa o tau i loa e leo se mea wha leo ngā ina lo tau tau tina i le tua. Ia e mau tinoa e le whangai ina e le atau nā e le tua lo tina ina. E ui le tina ina le sawaringa e le neto sanga. Ai tani tonu pe le whamarosi mai ia tū mauro roto a wao le tua e mua i a tātou raso nei. E mua i a tātou le tau sanga nei. E mua i a tātou wala. E taita ina o tātou tangata e nei e whātau ruhine tātou. Pei o lona whamoe moi i a suma o tātou soifua. E nei tau sanga o tele mea tātou te fuafua i ai. Leo tātou a mata na whātoina le tātou whalinga. A peo le whamarosi le aso nei. Aua lama nei e pupole. Aua nei e whawai vai lo roto. E ia e tū mau i le tua. Aua e whai mai le whamarosi le aso nei. O le tua o lo mua i luma i a te oi. E le tū rafo ai i a te oi. E le tū rafo ina i tātou e le tua. E moni e te aruarua isi teimi e te whapea pe ia o le e me tua le mene. Ai o te tali tonu pe o na whai mai le upo le tusi e iaia le tua i me uma. E pe te aru se oni pe te aru le tu ma sai ma sifo. Whai le wapa au e te lele e rangi e iaia le tua i me uma. E nā uso ma tua whawhine le aso nei i a tātou tū mau i le tua. Wai whai mai tātou upu whamarosi le aso nei e le nei a le tua. Praise God. Mai ua o le taini. Matu ai le whaamawhina whananga a Mose le nuku o Israel. Tani tonu le manatu ua i loa ma sila fia e le tua mea ua. Ana e sila i fo i lalo le isi whai kauna iei. E iei ia le upuna e tu e le tua. E fo ringa mai ua whanoa noa le tua. Ono ua ave sea e tangata sa taita ina lo nu. Ua ave sea tangata sa whewhewe ai tangata. Tangata na rato, le tangata sa taita ina Israelu i le whamahoni i lunga o le tua. Tangata sa hawa ina i aso uma i le tūra whono i le pōma le au i nei rato tū mauri alo le tua.
mai le tua a ai oti nei da fe e toi tutu uma le nei nu toi foi uma e fai le la tonguri lua. Praise God. E sila fia le lei le tua le tātou sāwari. E sila fia le lei le tua le mea nai te idai moro o iei fo i le nei e fia. Lei ase me nilo i uma o le tua. E ana ui le taita ina e mose le nei nu e sila fia le tua. E ui le whata uina i le mea le fora ina i o rato tama. Ai fo i ai tua le nu. Fo i ai tua. Tumu le tu ina nau mo le ana sala le anu. Mai le tua, oi, ta fe e tusi se pese. Pe atu mose e tusi se pese. Ia fai wa whamanatu i whanaunga Israelu. I lena au maia i la tau mai ai kupito. E o mai tonu o ne nuko i au tana. Le me tafe ai le meni mai susi. Mai e to e fo i ai la tau ni mena masa ni e. Pase fulu tau sanga o whata bino e le tua e leta i tai suia o rapa. Praise God. Te umi o nā tau sanga. E lo fo inisi o tātou o toi hiki a toa se lau tau sanga o lo tātou tau tua le tua. Au te le loa mo le alfa maoni o tātou loki. Praise God. Le fai mai tuspa ia e tele tau sanga na rātou baba ai i vā venga le tua. Rātou a ai mena whawhanga e le tua. E le suia ma whawhau o rita. E tua fai mai le te upo tu se ngai mai a wia e leo ka ai mai. Ai tatu tonu mai te. Alo whaatino e tangata i e lato baba ai whaaringa ma mawenga le tua. Lato ai le manuia o le tua. Sa lato sama bali a o lofa o le tua. Ai panga leo lo lato tu mau pe o langa tuai. Le anga sala ma le tu ina nau le anga o le tino. Iaso uma o le ora. Le mea nā whai mai e mose i o tau. Whanaunga Israelu i o tau tu mau ma whamā los. I o tau roto tene. O mai sila fia le nei e mose. O le kai mea e uma ai lo raola. To e anu uma alisi maenga i tu. Praise God. Ai latu e whai tau le nei e le kusi lea. E sila fia e le tua meo. Taine uma tuaila na aunga mose mana taita inga whananga Israelu whai mai e to e fwoi uma le nei nukule. Tu ina nau reanga o le muirua. O le ifo i tupua. Praise God. Nera ma uma o le tino. Ai e tusi se pese to e whamanatu ai o tātou tangata le aso nei. E moni ama whamaoni le tua. E peo le tātou whamalosi le nei aso. E le nei le tua. Ui lama o tātou o langa pio mo tātou wangsale le nei o langa. Ai tu mau a le tua e le sui. E le sui alo na whingangalo, e le sui alo na lofa i ato ai. E le sui a fo i manbia e tu inatu i ato. A wai whamaoni le tua i ana forfolanga. Whamaoni le tua i ana poloi. E ui lama na le tātou wa ai atu wa ai mai. A lo sawa. Praise God. Mea nai tātou i loa i e whamaoni le tua. Wai whai mai le upo tangata o le tua leo tangata e tara pero ai. Ai tu mau ana forfolanga mana poloi. Praise God. E whātau winga e le tua me u. O tangata e whai ana promisi. O le siaso ke mo fiu e su e mo le sa. Praise God. A o le tua ia. Whai a le tua promisi e tu maua e tau ame. I lea tupulanga. I lea tupulanga. Se o lama i lea tupulanga. Le lofa nau le tua. Ia lo uso mo lo tua whawhine le lea fia. O le whamalosi mo i tātou. I tātou whamalosi mo tu mau mo le li. I tātou loto te teni. Leo tātou sāmaria le nei tau samfou. Tātou te le loa le manga le nei tau samfou. Tātou te le loa neo e ala i mai o tātou wala. Ai e tātou mautinoa. O lo tai tai iowa i o tātou wala. O lo mua le tua i o tātou wala. Le nai le tu la fo ina i le tua o tātou tagata.
Nā te pui ala na whanau. Se yo lava I le aso. E toi a fio mai eiro tātou o Rio Yesu. Praise God. E tino le whai upu muri ngā. Le tusi lava leo. Pero tātou whai tawina. E whai upu nai lua suman bala. A mi lua suman. Mariwa. A wana o loa. Ke ama mai lo woki. Ona matua le anga le o tau. O tau o ese le ala. O koma I atuai I ate o tau. Yo o foi I ate o tau le le aua. I ato amani. A wae whai o tau le le ala. I lumo I opa. E nai o tau mai I lo o tau whaolo ono I ateia. I ngā ruenga a o tau lima. Praise God. Whai upo e luasu man wāku nātua whaakanatu e wose wāpea. I o tau whaapoto maia I a tau. O tau ia ina uma o tau I tuwa aina. O tau whai pūri. I o whai atu nei upu I a te la tau. O whaalo ai. O te wāra au fōi I le langi mani larorangi. E whai no mori mau I ate o tau. Praise God. Ia sila fia le lei mose ulanga I o ai I whanau mai sarai. E teimi ai uma toi ia. Teimi fo ina e toi fo I mai rata. I le mea sa masaki. A le whamalosi le nei a fiafi. I tātou whamalosi. I tātou whamalosi. Aua lamani o tātou whamai mai. E alubanga foi o nei tau saka ma le amatanga o le tātou whausia o se maru o le tua. O a lama mea ngai mai po le mau a lunga po le tere o pili o mai. Au e te whaawai mai. Tuki o mafo whaumaro ka tonu. E le ai se mea e whaingatai ai o. E le ai se mea e whaingatai le tua. E whaia e le tua mea uma. E saudia e le tua mea uma. E whau fo e le tua ron mama. Au le mea te sumai. Saumaro loto atoa. Saumaro manganga atoa. Saumaro tangata atotoa. E vi I le tua. Sau e vi I le tua. Paua leo lau mea whai. Saumaro tangata e ave lau whaafetai ma lau I inga I le tua. Ona e maaia le maaveva o le tua. E tatala e le tua pungi o le rangi. Whaamanianga uma o le neila rangi. E whaatu ai o le mani. O le tua naro tātou au au nei. O le tua na te whaia se mea. I le ai o se mea. Praise God. Au ala te manatu bai bai. Au a fo e te wha bai bai. Ai e tau lima o lo uso mo lo tu whawhine tūrai mai. Tātou te oi luma mo le tua. O mai tātou te loa. E le lei le tua. Praise God. O le tātou whamarosi na le whia. I anga le atu le tua. Ia te o tau le nei whia. Ia me se fo I euro wharoro mai. Ia mau a lunga le biino le tua. Nei maso mo lawa e o I whakau. Ia. Ka tono le a mata tātou mastanga tātou le nei whia. I tātou mana tua pēr le tātou wharino. Ua ni whaangalu ia te oe. Ia sapani tautala iai. Anu lau tā wale tautala iai. So se me te anu iai. Tautala iai le tua. Whamanaki iai le tua na poro inga mana whorwhoram. E ai le whai e le tua mea. E mana tua fo I le tātou sāwaninga I le netau sa. E se o ta māma tina ma tua wawhaina I mai o le tino. E mai se foi na tu whawhine I o whalongo lo mau le kānesa. O le tua I o le formation. Praise God. Ane whai mai le upo le tusi. O le tataro e whaia ma le whātua tua. E whaola ina I se nganga. E whātu ina mai fo I rata woki. Praise God. O le marosi na le talo e whaia ma le whātua tua. Nei e whiawhi tātou talo ma le whātua tua I e tua.
A tu ina o tātou loto I rumo o le tua, I le aise me le tali mai le tua. Praise God. A le umo o tātou loto mo tātou mafo fau I le tua I le fiafi. Tali tonu I le tua I lana whaamaro longa I tinani. E toi tu mai. E tafi e sea I le tua mai I le anga umo. Ai toi o mai e saso o toi no nofo mai. Praise God. O le tua na tātou te au au ni. Au e te le tonu mo lo roto ato. Mana tua foi o tātou tinama tua. E ai le amale nei ma le rofo o le tua. Pa fuolo le ola ma le malosi. Tau tuai na I pia no. Nana ngā gwe. Amale nei foi ma tua la no auna ma patua ma nofo yalo. Au ane ngalo la utalo. I whaangaina foi la au ane nei mai tau o tātou iai. Fa au pe ngaina I le tua. I lana upu fa pele whalinga tai nai ni ngā ruena. Wāle manui o ngā venga le tua. I aise si mea tātou taro ai, I atu I nātu rawa I atu o nei a whiawhi matua fo I nei mālolo tātou whai mālo ai, e mai se fo I le ai o whero wei, I e olo whaiwhiri mai, taro I tātou whamangaro ki ea. Aua te whetu a I e whamangaro, praise God, o ai pēna o ina I tātou e le tua I tātou whamangaro atu. Iero wangane mai a te kato. E se si mei kato mana tua me uma, a mata ai le kato fo taro ni e fia. Praise God. Ure lama oe me tu ai pe te tu, pe te nofo, pe te totu. I tu lo nganga I rumo le tu ni e fia. Praise God.
Everything. If he is with us, what can come against us? Nothing. Nothing can separate us from the love of God. Nothing can keep us from his love. And if he is for us, I want you to think about that. Every time you come, every time you bow down, every time you pray, you're not praying to some distant God. His ear is already turned towards you. He wants to know, what is it that my son wants today? What is it that my daughter needs today? God wants to answer your prayers. That's the kind of God that we serve. He is a God that is here. And so I encourage you, as I've done every night, come expecting. Come expecting from a God who is ready to bless you. From a God who is already before you. You know, a lot of us, we always say, God, show me. I need to know how to do this, you know. But see, we should be okay with the fact that even though we don't know what's ahead of us, we should rest in the fact that God is going before us. And if God is leading us, no matter what happens, everything is going to be okay. We just need to have faith in him. Say amen. And so tonight as we close, I want you to just lift up your hands right now and just give thanks to him. Give thanks to him, for he is worthy to be praised. To salava bele itali maile tuo o wisina fatu toile tuo faftai mo moile tuo faftai mo fatu tuo mo montino e fire la vele tuo tu samalo fatu tuo. We thank you, God. Thank you for going before us, God. Thank you, God, because we know that we may not know the future, but we know you who holds the future. Thank you, God, because we know that you promised you would never leave us nor forsake us, but that you would always be amongst your people. We praise you, Jesus. We love you, Father. You
are so worthy to be praised, God. Thank you, God. Famanuina oile tu. Famanuina oile Jehovah. Fafetai lo famao. Fafetai lo famalo simaya imato letu. Fafetai lo fatasimai tama. Fafetai le tua awaiti le tu la for ina imato. Fafetai le tua ilo alofa e fawalau fawalau. Fafetai lo alofa tu noa o lava matutu. Fafetai lo alofa muti muti male e fo itai a oma. Fafetai lo famaoni le tua. Ilea tupulanga malea tupulanga le tua. O aso e famaoni e tangata o aso ho ile famaoni. Ai le sui ai lo famaoni e nata le tua. Fafetai o famarianga o tele ma famla ile tua. Fafetai lo famalo longa le tua. Nisi fo isa mau le famai le tua e mato te whawhetai a oe. Whawhetai le tua e lo whamalo longa i mato. Whamalo longa le tino ai siri siri ai le nganga le tua. Whawhetai ta mai mea uma we whai a moe mato le tua. Whawhetai le tua a oe lava o le tani o mato mana unga uma. O oe lava e te whamali e ina mato noto i mea uma lava le tua. Whea leo rea mato o ai le tua. Whea lava leo rea mato sulu atu mai wana o oe le tua. O loho iai le upo le ola le tua. O oe lava e taula i le mato wha moe moe le tua. Mea le mato tele whawai mai. O le mea le ua mato loto tele ai. O le mea le ua mato whamaro losi ai a wa mato i loro a matasi oe le tua. Tuli loa ina i mato i loa lofa tinoa le tua. Le mana loa nganga pahia. So ani mai le tua i le tama whainga vai mai a loi kalesi. Tama whainga le atua tua le tele o tangi ai whawhetai le tua. Whawhetai o whamarianga le tua. Ia tu mawatu ia te oe le mihinga le tua. Tu mawatu ia te oe le mihinga le tua. Aua lavane iai matou. Aua lavane iai matou le tua. Aia ia te oe le mihinga nei maso uma le tua. E o le whawabau lava. Awa e sili sili ese o e tama. O oe lava e sili sili ese le atua. Le atua whai mea mawhai. Le atua whai maapinga. Le atua whai mea okohia. Le atua whai mea matautia. Le atua e sili sili ese tama. E le ai se tu sama oe le atua. Nato te bibi atua i ate oe. Awa e mamanu oe. E sili sili lava oe le atua. Tuma watu yate oe le mihinga. Thank you, God, for your faith. Thank you for your love, Jesus. Thank you, God, for all that you are doing. You are worthy to be praised. Hallelujah, Father. Thank you, Jesus. You are so worthy, Jesus. Thank you for your faithfulness, Lord. Thank you, God, for everything that you are doing, Lord. Be your oil, be your oil that you are. Yes, Jesus.
the glory, to you be all the honor. Thank you for your faithfulness. Thank you for your goodness. Thank you for your love. Thank you for your grace. Thank you for your mercies that endureth forever. We praise you and we love you in Jesus' name. Amen and amen. Hallelujah. Amen. God is good, church. And all the time. It's always good to be in the presence of the Lord. Say amen. Talo ye mianga tu ya tawena tina ya besa haima ya mafoi tu te mafai tu lai ne kalesia ya mtu wa familia tele ni tu tamalo watu tato ya kalesia ni afiafi malo la fa manosi malo futa wataki ya wale tu mfinalo fa ya tu foi tato auso mfaina mafuta malo tato livestream malo fa manosi talo ya ngale tu Tanto matanga e fai lei e fai lo fame mia o tanto il loro ne potuto luogo tutto non swafa e facciasi mai la tua e fammi mia le tue tanto caresia ya ile la mis for flow tanto ma san di vayaso ya tanto talo e le taio fitu le affiafi ya ma lo foi le usai fu il tanto ana bombe fammi vai tanto e tu ti o tanto sei me I have to look man, Lucy, get out to Lacy, she ought to name you out to find, say, man. When we open out to the ruffle to and our Lord on side, so keep pushing. As we mentioned today, our labor in the Lord is never in vain, say, man. So God has a blessing, He has a great blessing for all of us as a church, and we look forward to all that God is doing. So now, as we close our service, may the Lord bless you. May He cause His face to shine upon you. May His grace and His peace be with you throughout all eternity. In the mighty name of Jesus. Amen.